Apa? Lu mah dulu nih akal begini lu minjem duit nih. Buset. Duit apa nih? Oh, duit lagi, aduh. Lu asal minjem duit gak punya ngeluarin akal. Ini sih bukan akal, lihat dong. Aduh, jadi tawain dong. Aduh, ini sakit bener nih. Aduh. Dulu udah pernah lil bilang, aduh PRT, aduh PRT, minjem duit. Iya dulu mah. Udah gue liat rumah lu baik, nggak ngapa-ngapa. Itu kan akal dulu, tapi sekarang kenyataannya dia tuh bengkak nih. Set, ampun. Duh. Rekaman alat untuk mencatat. Kuping lu rapet. Duh. Umur. Oh. Umur apa nih? Umur. Pati. Aduh. Umur panjang. Panjang sama gigi. Aduh. Oh. Aduh, ampun RT, aduh, nggak kuat saya, nggak kuat ini RT, aduh. Ngapa sih lu? Sakit gigi. Lu gigi lu, ini ginian lu bengkak. Ya makanya bengkak sakit gigi. Udah gigi begini sakit ini kek. Udah gigi ini sakit, ini sakit. Jangan makan ditunjuk. Aduh, orang minta tolong gimana sih? Aduh. Kalau nggak mau tip. Emang sindian apa? Ampun, aduh. Kepala lu kayak pecah PRT. Aduh. Hei. Waduh. Bokir. Aduh. Aduh, bokir. Ini giginya. Aduh. Tamparin orang lu, Le. Tamparin orang. Aduh, sakit gigi, bokir. Hah? Sakit gigi. Gigi begitu dirawatin lu mah. Ya. Pakai segala ngatain, emang gigi situ bener apa? Oh, gua garot nih. Bokir giginya ngapa lagi? Ya sama, mau gua nyelot. Nah, ini mau bawa kemana ini? Hah? Mau udah kemana? Saya sih lagi ngisi ini aja nih. Kita hasil. Duh, ya kan mau belum semua. Kita habis jual tanah. Buset, Kir, jangan ngomong di sini apa, Kir? Gua pukul nih. Gua lagi sakit gigi. Ya Allah. Kalau bajing bahasa Indonesianya apa sih, Le? Macan. Udah berapa lama, Le? Aduh, udah 3 hari ini, Bokir. Aduh. Kok gigi lu kusut, aneh? Mana lagi sakit gigi, segala gigi ditanyain kusut, cuma kusut kayak cuma jerawat kayak. Aduh. Nih, lu kenapa, Bokir? Lu kenapa, Bokir? Saya ke rumah RT tadi. Jangan diurusin dia, saya dulu dah, Bokir. Hah? Saya ke rumah RT tadi mau bagi hasil dikit mah. Hah? Bagi hasil? Aduh. Yang urusan mana nih hasilnya? Tanah itu yang sebelah. Gua gerak segiliran duit denger. Jadi udah dibayar semua itu? Udah. Pak RT bagi saya duit kapan nih mau ngobrol Pak RT? Dibayar lunas sudah. Pak RT, udah beres. Pak RT bagi saya duit ngapa Pak RT? Si pembelinya datang. Iya, pembelinya datang. Makanya kita yang namanya teman-teman sedikit banyaknya kita mah atur. Kir. Gue udah sakit gigi, gue minta obat sama dia lu. Ah, lu yang sakit tenang aja, Le. Gue bagaimana tenangnya kalau lu sergot begini? Teh, tungguin nomor teh. Orang sakit nggak boleh ikut campur. Benar dia nih. Lu benar aja lagi ah. Lu rasain aja penyakit lu dulu. Ya mati dah gua. Aduh, gua kira, aduh. Wah. Pak Bokor. Pak Amsip. Duduk. Saya sini ah. Tumben ini lagi pada kumpul nih. Hah? Tumben. Apanya? Tumben lagi kumpul. Siapa? RT. Ah, saya mah dari tadi. Kemana aja lu baru kelihatan? Lo janji lu bagaimana sih lu? Gua banting lo. Lah, apa bang? Janji ngapa? Bahaya lu kayak ojek disapa lu tadi. Jangan marah dong, Say. Ini yang sakit diurusin apa kagak nih sakit? Lo jadi pacaran di sini bagaimana sih? Aduh, mati gue dah, aduh. Waduh, mau makanan. Iya ini beli makanan supaya RT jangan ngantuk di pos. Ini hebat nih. Maksudnya iseng-iseng kacang. Kacang kali. Mali kacang. Kacang nih kacang. Kacang. Apa sih ini? Ini biskuit. Lu doyan le kacang le. Iya dong. Lu sentimen ini pada. Jangan pakai malu-malu. Gue lagi sakit gigi kalau kacang mending sama juga bunuh gua. Kanan, garing. Tape kayak apa kek? Nggak kuat ya? Nggak kuat. Boleh. Ya, ya. Makan. Emang gua mau jorok. Habis di mama sama gua. Ke dokter, ke dokter. Dokter. Ya maksud saya ini tolongin saya duitnya minjem, cara minjem, minjem teh gajian saya ganti. Montong pakai minjem. Gua habis dapat hasil. Lah iya sama saudara. Biarin. Jangan dikasih. Ya, mari Pak RT, saya mau berangkat Baju dah, dia mau berangkat ke dokter. Ada loh. Pak RT ada duitnya? Besok. Coba aja orang minta sekarang kasih besok. Kasih, Pak. Bogir, tolong bogir. Ke dokter. Ke dokter gituan lu datang. Dokter apa? Gigi. Dokter gigi. Gua gak nyebut gituannya. Nyebut apanya? Gua gak nyebut giginya gua mah. Nah itu bisa genengan. Wih, negesin aja. Yang tempat pembokir dulu, yang gigi pembokir ini di mana tuh? Giginya apa? Dulu Di Amerika. Sok kenal Amerika, grogol aja keder. Apaan sih ini? Sebel banget. Duit dibuangin begini. Sombong. Orang dapat objek sombong amat. Duit lagi dibuang. Iya, ini dong cobain kacangnya dong, Pak. Enggak, biarin lah, Bu. Gua mah bukan apa, nulungin sama temen. Iya. Buat berobat. Duit, duit. 30. Banyak ya. Jadi hitungannya 50, duluan 20 kan? Wah, dulu itu mah lain urusannya, bagaimana sih? Jangan hitung sekarang. Bagaimana minjem jadi? Lu punya utang sama gua kan 20 kemarin. Tuh, gua potong. Ya, kita utang kopi 10.000. Kopi belum bayar, 2 kali ngopi. Kopi, terus makan ini, makan ketan sama lopis. Ya punya mau gua getet di mana kek, orang sempit begini. Lah kesempetan bunguan dia lagi. Sian muka dia. Iya. Duit gua suruh mungut. Duit lah. Duit. Berapa duit? Lo mungut juga nih. Apa? Lo nyemungut duit gua. Duit. Duit dilemparin? Iya. Maling. Wah, iya. Berapa gerimis? Bangun aja belum dari sini. Jangan sembarangan nakra. Soalnya ngaku. Di situ ngeletak 2 biji. Sekarang begini orang 3. Tiga-tiganya ngaku. Gua bukannya setengahan lu, gua dukun. Ya sok ah. Anak kepancrotan pasti dia yang ngambil. Sok, sok dukun. Awas ya, jangan ambil. Nah. Mana ini? Mukanya ludah mulu. Lari jangan. Duit. Udah tua bohong dibanyakin lo. Ini ngapa sih? Bintil anggot-anggotan lo. Ngenut. Suruh nyenut, nenut. Iya, ngenut. Masalahnya begini, Bang. Ini bukan dokter bener, bukan dokter gila. Dokter gila. Makanya abang berobat jangan ke dokter ini. Sakit gigi ini. Saya dengar orang. Pala bisa kayak talas ya. Merintih mulu. Merintihnya begitu. Saya cuma bilangin abang, jangan berobat ke mereka. Sebelumnya di sini, ya, kemarin tetangga saya, iya, sakit gigi juga. Maksudnya kemarin udah dicabut karena udah otek. Iya. Karena dokternya bukan dokter benar. Begitu ditusuk, masuk ke tenggorokan mati. Iya. Takut. Lagi kayak apa, Mi? Saya juga udah berobat kampung. Ini kemarin saya dikasih suruh makan ketel. Ketel. Bener. Iya, tel. Lu kalau ngomong kalau gak singgung jangan ngomong. Kita lurus-lurusin mulu. Pel ketel. Oh, bukan apa itu? Ya, Bang tahu. Bang tahu. Saya bilang apa? Bisa habis berantem. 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 Biar lain.